Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев бабар кодта скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты куысты фӕтк сбӕлвырд кӕнын. Ног закъон хъуамӕ фыццаджыдӕр фӕрогдӕр кӕна ныййарджыты уаргъ. Проекты мидис мадӕлты ӕмӕ фыдӕлты куысты фӕтк, стӕй сывӕллӕтты хӕдзармӕ ракӕныны рӕстӕг баиу кӕнын. Ома, ныййарджыты кӕд ӕвдӕла, уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ сывӕллӕттӕм рӕвдауӕндонмӕ бауайын. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар уыцы хъӕппӕрис рахаста национ проекттӕ ӕххӕст кӕнынимӕ баст форумы фӕлгӕты. Хъуыддагыл бӕстонӕй бакусын хъӕуы фыццӕгӕм июльмӕ. Регионты разамонджытӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады регионты 35 маймӕ хъӕуы ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕ ӕмӕ социалон кусӕндӕтты архайд бабиноныг кӕнын. Сӕ куыст сын хъуамӕ рацаразой бинонты царды фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт хӕстыл бакусын та бабар кодтой рухстауынад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн.